Diyos marahay na hapon po sa inyong gabos, mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode and sa inyong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan, nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mo mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mo mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, ikaapat na Domingo, kan Kwaresma. Idulot mo niya to ang mga intensyones kan lambang saro na uya digdingon yan. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro ka Espiritu Santo, mapa sa ido ka boss. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sa ido ka boss mga tugang. Maray na hapon man po sa imo, Padre. Akunta an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka boss,
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tubang, taragasala ko rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tubang, na ako'y pamibi sa kakulangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos, nahulikan sa imong tataramon, makangalas mong ginibo ang pakipag-ulian ng katawuhan. Warasan na mimibi kami na sahayag na debosyon na sinmarigo na pagtubod, maghidali na sa maarabot na solemnidad ang kristyanong banwaan. Huli kay Jesucristong, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay si dagahade, kasaro ka Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataram. Sa enot na babasahon, madadangog niyato ang pagselebrar kan mga Israelita kan sa indang Paskwa. Ang tinapay na daing lebadura, sarong pagsabot na ini, sarong suanoy na tradisyon kan mga Hudiyo. Himateo niyato ang enot na babasahon. Pagbasa halis sa libro ni Josue. Nagtaraman kagurungnan ki Josue. Ngunyan, hinali ko na sa saindon kasusupgan, kan pagiging oripon sa Egipto. Mantang nasa Gilgalan mga Israelita, duman sa kapatagan na harani sa Jericho. Nagselebrar sinda kan Paskwa, sa banggi kan ika-14 aldaw kan bulan. Kan sunod na aldaw, nagkakansindakan pagkakan nahali sa Kanaan. Dinarang na trigo, asin tinapay na mayo nin lebadora. Pakakakaninda, kan pagkakan nahali sa Kanaan. Dai na naguranin mana, asin dai na sinda nagkaigwa kainin. Kaya ang pagkakan sa Kanaan, iyo na naging pagkakaninda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namiti asinhil nga ang karahayan kan kagurangnan. Namiti asinhil nga ang karahayan kan kagurangnan. Danay akong magpapasalamat sa kagurangnan. Day ako mauntok sa pag-umaw sa iya. Ang sakong kalag, mag-uugma sa kagurangnan. Magdangog lugod asin magugma ang mga nasasakitan. Namiti asinhil nga ang karahayan kan kagurangnan. Ipagrokyaw niya to ang kagurangnan. Sarabay tang ipagrokyaw ang sa iyang ngaran. Namibi ako sa kagurangnan, asin sinimbag niya ako. Ilinigtas niya ako sa gabos kong katakutan. Namiti asinhil nga ang karahayan kan kagurangnan. Maghiling sa iya asin maging maugma. Tanganing dai masupog ang sa indang lalawugon. Minaapod ang dukha, asin sinisimbag ning kagurangnan. Iliniligtas niya sa gabos na kasakitan. Namiti asinhil nga ang karahayan kan kagurangnan. Sa paagi kan sakripisyo ni Kristo, kita mga bagong linalang na nakipag-ulian sa Diyos. Ang nakakaligtas na pagkamuot ni Jesus, nagtatanyog kan buhay nin tawo. Ani kaduwang babasahon.
Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. An siisay man nayaon ki Kristo, saro ng bagong linalang. An daan nakalihis na, an bago nagdatong na. Inigabos gibo nin Diyos, na nakiulian sa to huli ki Kristo. Asin nagtao sa to, kan ministeryo nin pakipag-ulian. Ginibo nin Diyos sa paagi ni Kristo na makipag-ulian sa iya ang gabos na tawo. Lingawan niya ang mga kasalanan ninda. Kami ang pinaniwalaan niya kan mensaheng ini nin pakipag-ulian. Kaya nagtataram kami ngunyan para ki Kristo nagaro ang Diyos mismo ang nakikiulay sa Indo sa paagi mi. Nakikimahira kami sa Indo sa ngaran ni Kristo na makipag-ulian na kamo sa Diyos. Mayo lamang ning kasalan si Kristo. Alagad, huli sa to, idinamay siya nin Diyos sa satong mga pagkakasala. Tanganing sa pakisumaro sa iya, magkaigwa kita kang katanosan nin Diyos. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Adoramos Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarungal daw nagdulok kay Jesus ang dakol na parasingilin buwis asin mga parakasala sa paghinanyog sa iya. Naggumod-gumod ang mga pariseyo asin ang mga paratukdo kan katugunan. Ang lalaking ini minaako nin mga parakasala sa kanagkakakan sa kaibahan ninda. Kaya inusipon sa inda ni Jesus ang parabulang ini. Igwanin sarong tao na may duwang aking lalaki. Ang nguhod nagsabi sa ama, Ama ko, tauan na sa ko ang kahirasan ko. Kaya pinagbanga ka nama sa duwang aki niya an sa iyang pagsadiri. Pakalihis ni nagkapirangal daw, ipinabakal kan nguhod ang kahirasan niya, dangan nagduman sa harayong lugar. Duman niya ginasto ang kwarta sa maraot na pamumuhay. Naubos ang gabos niyang kwarta, dangan nagkaigwanin makuring gutom sa lugar na ito, asin nagpuon ban siyang magtios, kaya nagdulok siya sa nagpatandan sa saro na tagaduman. Isinubol siya kay ini sa sayang ama, tanganing magataman kan mga urig. Butkuta na niyang malaugan ang sayang tulak maski kan mga ibinabahog sa mga urig, alagad mayo ni nagtaw sa iya nin anuman. Kaya makapag-isip-isip siya, nagsabi siya, sobraan kakanon kan gabos na tinatandanan na trabahador, duman sa harong kan ama ko. Mantang ako magagadan digdi sa gutom. Mapuli ako sa sakuyang ama, asin sasabihan ko siya, Ama ko, nagkasala ako sa Diyos, asin sa imo. Bako na akong maninigo na pudon pang-aki mo. Ibilang mo na sana akong saro kan sa imo mga tinatandanan na trabahador. Kaya naglakaw siya papuli sa iyang ama. Harayo pa, natanaw na siya kan sa iyang ama. Naherak din marhay an sa iyang ama, kaya nagdalagan ining nagsabat sa iya. Kinugo siya sa kahinadukan. Sinabihan kan aki an sa iyang ama, Ama ko, nagkasala ako sa Diyos asin sa imo, bako na akong maninigo na pudon pang aki mo. Ibilang mo na sana akong saro kan sa imo mga tinatandanan na trabahador. Alagad inapod kan ama an sa iyang mga surugoon, dali ka mo, darahan nindo digdi ang pinakamarhay na gubing, asin suulutan nindo sa iya. Singsingan nindo siya sa kasapatusan. Dangan daraha digdi ang pinatabang ugbo na baka, asin bunua, magugma kita, magbangkete kita. Hulitan aki kong ini, gadana,
alagad gunya na buhay liwat, nawara, alagad naku ana. Kaya nagpuon sindang magurugma. Kan oras na iyan, an matuang aki, papuli hali sa uma, kan harani na siya sa harong, nakadangog siya nin musika asin sarayaw. Inapod niya ang saro kan mga surugoon, dangan hinapot ko na ang nangyayari. Nagsimbag ang surugoon, nag-abot na ang tugang mo, pinabuno kan sa imong ama, ang pinatabang ugbo na baka, hulit na nakabalik siyang ligtas sa kabuhay. Naanggot ang matuang aki, asin habong lumaog sa harong. Kaya nagluwasan sa iyang ama, asin pinakiulayan siyang lumaog. Alagad sinabihan niya an sa iyang ama, hilingaman daw, pinaglingkudan taka sa haloy na panahon, asin de ko linapas an sa imong kabutan, alagad anuman lamang an itinaumos ako. Mayo, maski sarong sadit na kanding, tangading magugma ako kay bakan sa kong makatuod. Alagad pagpuli kan aki mong iyan, na nagsayang kan sa imong pagsadiri sa mga marawt na babayi, ipinabuno mo an mga pinatabang ugbon na baka. Nagsimbag an ama, aki ko, danay kang nasa kaybahan ko, asin sa imo an gabos na sadiri ko. Alagad dapat kitang magbangkete sa kamagugma, hulitan tugang mong ini, gadana, alagad na buhay liwat, nawara, alagad na kuana. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, nasa ikapat kitang Domingo kaining panahon kan Kwaresma, asin susug sa tradisyon ang Domingong ini inaapod man na Laitare Sunday. Laitare, Latin na tataramon, nanbut sabihon magugma, mag-rejoice, maging magayagaya. Sabi ni Father John Thornhill, traditionally, ang liturhiya daa kaining ikapat na Domingo kan Kwaresma should be a joyous note. Pinag-encourage na kita kaining Domingong ini na nakaabot na kita sa kabangaan kan sa tuyang obserbasyon o pag-obserba kan sa tuyang Lenten journey. As in, pinag-iimbitaran kita na ma-recognize niya to ang kagayagayahan na mapapasatuya kung kita tunay na magbakli pasiring sa mahal na Diyos. Kaya sa tahaw kaining seryoso, asin man, seryosong atmosphere kang panahon kan Kwaresma, pinapagirumdum kita na ining panahon ini, saro man na panahonin kagayagayahan, na kung sain pinagbabago niya to ang relasyon niya to sa mahal na Diyos, sa paagi nin pagsabot na kita mga makasalan, asin man maaraman niya to na ang pagkamuot kan mahal na Diyos sa tuya, labi-labi pa kaysa sa satuyang pagkamuot sa iya. Kaya bako na siguro sorpresa na ining tulong babasahon na nadangog niya to ngunyan, igwang magayunon na sarong tema na minadugtong sa Indagabos. Asin ano ang tema na iyan? Ang pakikipag-ulian sa mahal na Diyos. Duman sa enot na pagbasa hali sa libro ni Josue, pinag-istorya sa tuya, na subanwaan kan Israel nakalaog na sa pinagpromesang daga, duman sa Kanaan. Asin man mantang so Israel nagpepreparar, tanganin na makigera, pinagsabihan ni Josue sugabos na mga nasa edad na magpasirkunsidar. Taiyo ini ang covenant ninda sa mahal na Diyos. Pagkatapos kaini, pwede na sila mag-celebrar kan Passover. Pinaka-enot nindang Passover duman sa Promised Land. Asin man surigalo na mana, no, na iubagan sa idang urwal daw na pinagkakakan, mantang sila nasa disyerto, na pundo na. Asin ngunyan, pwede na silang magkaon kan mga kakanon na yaon duman sa Promised Land. Sa madaling sabi, sa raw ining retrato,
na itong piniling banwaan kan mahal na Diyos na reconcile na sa mahal na Diyos. Asin na ninda kay Puhan itong espesyal na pagkakan. Asin man an sa indang buhay iyo ang bunga kan pakikipag-ulian ninda sa mahal na Diyos. So God invited the Israelites to be reconciled with Him. Sa parehas man na tono, duman sa ikaduwang pagbasa, nahali sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, pinagtataraman kita asin pinagpapagirumdom na si Yesu Kristo mismo, iyo ang nakikimaherak sa tuya na makipag-ulian kita sa mahal na Diyos. Pagirumdumin ni sa tuya mga tugang na ang sa tuyang mahal na Diyos, danay na naghahanap sa satuya. Pero kita man sana ang minarayo sa saiya. God is always willing to forgive, and yet we want to continue in our own hard-headedness and hard-heartedness. Pinadarabaga si Yesu Kristo kan sa tuyang Ama, tangani na iyo ang magbalukat sa tuya. Tanganing iyo ang maging agent kang reconciliation ka nama. Nanitawo si Yesu Kristo, asin managsakit sa paagi kan krus, asin ang krus na iyan, iyo ang paagi, tangani na may balik kita sa Ama. So to share in this bounty of the sacrifice of Christ, gabos kita, each of us individually, must exhibit contrition and desire for interior and moral reform. Which brings us to our gospel reading this Sunday. Pamilyar kita kay ining istorya na ini, saro ini sa pinakamagagayon na parabola na ipinagtukdo sa tuya ni Yesu Kristo. Si Senadig din nakahiling kay itong pamosong painting na may titulo na The Return of the Prodigal Son by Rembrandt van Rijn. So, igwabagang ama na nakatindog, tapos nasa atubangan niya so nakaluhod na aki, no, na pinagkakaputan ka na madigdi sa abaga. Saro ining magayunon na painting na pinagtatawan sa tuya ang characters kanining istorya, kanining parabola. Sarong mamumuto na ama na permi asindanay na handa na magpadaba, na handa na magpatawad, na day pinag-iisip sukasalan kan sa iyang aki. Sarong aki nanguhod, na day pakilabot, except kan sa iyang sadiri, kung anuan sa iyang ikakaugma, na nagkua kan sa iyang mana, maski buhay paso sa iyang ama, asin nagduman sa harayong lugar, tanganing magparagastos kay ining kwarta. Asin man ining tugang na matua, na faithful marhay, duman sa harong ninda, pero ngunyan uyam na marhay, ninhuli ta sa iyang ama, pinatawad pa suaki na nagasta asin naglustay kan gabos niyang pagrugaring. So actually, this is a wonderful image kan pagkamot kang mahal na Diyos. Pero bago niya to ini para rumon, hilingon ta muna kung ano ang nangyari bago ining istorya. Nasa ika-15 kapitulo kita, kanebanghelyo ni San Lucas. Asindigdi sa ika-15 kapitulo, sa paglaog pasana sa verse 1, sinasabihan kita na igwang mga religious leaders, mga Pharisees, escribas, mga teachers of the law, medyo bako sinda komportable, medyo dismayado sinda, na si Yesu Kristo nakikikaon asin nakikisalamuha sa mga dating parakasala. Ining mga religious leaders na ini,
Day sindang pakilabot na ining mga tawong ini, mga dating parakasala. Asin man nakikipagselebrar sa inda si Yesu Kristo. Day sindang pakilabot na ang mahal na Diyos pinapatawad ining mga parakasala na kaibahan ni Yesu Kristo. Day sinda natutunawan na ining mga tawong ini parakasala, midbid ng mga parakasala. Asin naisip ninda kung si Yesu Kristo tunay mananggad na Mesiyas, tunay na sugo kan mahal na Diyos. Dapat day ka nakikiba sa mga araw kaya na tawo. Dapat pinag-isolate mo sinda, dapat day ka sindang pakilabot. Pwede siguro niya to ma-picture ining tagpo na ini. Duman sa sarong sadit na harong, asin burukas ang mga bintana, asin nadadangog ang sa indang urulok, nadadangog ang sa indang selebrasyon, nadadangog na welcome sa mga tao, and they are having a good time. Dangan nag-arabot ining mga religious leaders na ini, nayaon duman sa pintuan, asin nagtuktok, nagluwas si Yesu Kristo. Asin sinabihan siya niya, tata nakikiba ka dyan sa mga parakasala. So we can picture everyone inside, ano nga ining kararibukan dyan sa luwas? Dangan in istorya ni Yesu Kristo, itong manunungod sa nawarang karnero. Pagkatapos na nawara sa karnero, nagkaigwanin party. Dangan ni sinunod ni Yesu Kristo itong nawarang sintabo, kanbalo. Pagkatapos na nakuha itong nawara, nagparty man giraray. Then finally, ining istorya na nadagog niya tungo niya na hapon. Di na sigurong riribok sa mga yawong duman sa laog. Mantang ini istorya ni Yesu Kristo ining aki na nagkasala. Siguro sa mga parakasala duman sa laog kang harong na ito, silensyuhon. Mantang ini istorya ni Yesu Kristo ining istorya na ini. Dangan hanggang duman sa matapos, kan pinagtauan na suaki, nin bado, nin sandalyas, asin singsing. Asin pinabunok na, subidat pinatabang baka. So mga Fariseo asin mga eskriba siguro nag-iisip na, ining mga parabola na ini para sa muya. Naaraw kay ining matuang aki, habo nindi na magsabay sa selebrasyon. But Jesus told this story in such a way that it is as if God, the Father, is pleading with these religious leaders to lighten up, to come in and join the celebration. Iniimbitaran sinda kan mahal na Diyos na maging mahiherakon, na day maghusga, na iselebrar ang kapangyarihan kan mahal na Diyos sa iyang pagpapatawad. Asin makanood na sindaman mismo magpatawad. Asin digdi naging interesante ining istorya, pagabot sa pagkakasala paano, kita sumuhod na aki. Tagabus man kita nagkasala. Pero pag abot sa pagpapatawad, kinakaipuhan, arog man kita kay itong ama. Pero kaipuhan niya to na masabutan kung ano talaga ang pagpapatawad. Taang realidad, dipisilon magpatawad. Mas dipisil pan pagpapatawad sa pag-ayuno asin abstinensya. Kung papipilion ako, pag-abstinensya na sana? Tapos pag-ayuno? Mas pasil ining mga ginigibon niya to
na pagpangaji asin pagtaunin limos kaysa sa pagpapatawad. Yet we are being reminded that forgiveness is not a feeling, it is not an emotion. But forgiveness is a decision we can make even when our feelings are changed with anger. Because forgiveness comes from our will. Minsan nga ni baga, di niya ito namamatian so pagsorry sa tuya. Sa kadaklan na beses, pinag-uusgahan niya to ang mga nagkasala sa tuya by the decisions they make. Pero kung sasabihon niya to ang mga tataramo na iyo pinapatawad ta ka, as inipangaji niya to itong nagkulog sa satuya, we do indeed forgive. And to forgive often includes an act of faith that we mean what we say. As ang tunay na pagpapatawad, di man iya nagtataunin kondisyon na itong tao na ito dapat na mag-sorry sa kuya. Ansin ang sa tuyang pagpapatawad, pwede, asin minsan nga ni nangyayari, na i-reject pa iyan. But we do not forgive in order to get something back. It may or may not happen. But forgiving is given because it is good. And it is the right thing to do. It is what our Lord asks us to do. Ito bagang ama, di man siya nag-aasa na itong sa iyang aki magbalik. Itong ama, di man ito nag-aasa na itong sa iyang aki nagpahiling sa iyang iraray. Na magsabi na ako ngaya ama nagkasala sa Diyos asin sa imo. Itrato mo na sana ako bilang sarong sa imong surugoon. Forgiveness is an act of grace. It is about compassion. It is not about justice. Digdi sa tuyang pagbaklay, ngunya na panahon kan Kwaresma, pwedeng darahon niya to ining istorya, ining parabola na ini sa pagpangaji. Asin magtungtung man kita duman sa sandalyas kan matuang aki. Asin hilingon niya to kung tunay itong pinagsasabi kan sa tuyang ama. Manunungod duman sa mga tugang niya tong nagkasala. Asin sa tuyang pagpangaji, hagadod man niya to, nalugod maging tunay kitang nagpapatawad. Naipangaji itong mga tao na nagkulog sa tuya, na maaraman maninda, ang pagkamot kang mahal na Diyos para sa sainda. Ninhuli ta sa kauri-urihi, sa pag-eksperyensya niya to, kan kararuman asin kadakulaan, kan pagkamot asin man pagpapatawad kang mahal na Diyos sa tuya, nagiging man kitang mga sugo ni Jesucristo. Sa paagi kan mga pinagtataram niya to, sa paagi kan mga pinagigibon niya to, mantang kita nagiging mga buhay na pruweba na kung saan pwede namamatian, malasahan, asin mahiling kanibang tao, ang karahayan kan mahal na Diyos. Amen. Matidupuan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko,
sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang itas niya to an sa tuyang mga pangangipo, sa tuyang Diyos Ama, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an sa mong pabibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan padagos na maging buhay na tanda, kan totoong pagmangno asin dusay na pangataman sa mga sinayumahan asin isinikwal kan sosyedad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pabibi. Tanganing ang mga pamayo kan gobyerno, makanood mag-ako kan sa indang mga pagkukulang, sa pag-utob kan katongdaninda sa mga namamanwaan, asin panindugan ang panuga na maglingkod sa katawohan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pabibi. Tanganing siring sa mamumuto na ama kan parabola, magi kitang mahuyo sa pagpatawad kan mga nakakulog sa to sa anuman na bagay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pabibi. Tanganing ang mga naghehelang asin ang gabos na nagsasakit, makasabot na sinda na mumutan kan Diyos, huli kan pagmangno asin pangataman sa indanin iba. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pabibi. Tanganing ang ilaw na daing kasagkoran, magbangraw sa gabos na mga gadan, sa gabos ng mga gadana na nagtalikod na sa kinabaning kadikloman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pabibi. Langit no nama, mamumuton sa kabos mong linalang, giyahan mo kami sa buhay na ligtas hulikan sa imong pagkamot, tabahin kaming makano na magpatawad, asin na magibon miini sa arwal daw ming pagkabuhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ko mga tugang, tanganingan sako asidan sa idong atang, bako malugod kang Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang na mimibi, maugmang nagdudulot kan mga atang nin bulong na daing sagkod, tanganing gibuhon mo kaming may bod na magpahalaga sa indaman sana, asin manigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinaban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Dadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya, tanganing huli kay ni madaugming mga parakasala an kapabaw-abawan, asin sa pagdulot din kabuhayan sa mga nangaipo, makaaraw kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kaiba kan mga di mabilang na angeles, sarong tingog kami nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi.
Kagurangnan ni kanangadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin magpasalamat binakidi, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadana sin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan ang kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Heso Kristo. Sa imong kanan, Asilan ka, mangyarihan, siringawan mo kulawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan ni tinataw ko sa Indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkani ko na siya patuninong asin magaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uwian, Kordero kan Diyos sa Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kidaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, halagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. ang iyong pagkanan,
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na spirito sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa God paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos. Sa saimo, sa muyang Diyos, banal sa God paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po muna. Mamibi kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na taong nag-aabot digdi sa kinaban, namimibi kami liwanagyan sa mong puso kan banag din sa imong grasya, tanganing mahimo ming danay na masabutan an maninigo asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamot sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon yato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 50,383 pesos asin 95 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 4,894 pesos asin 75 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,403 pesos asin 70 centavos. Ang Parish Commission on Social Concerns nag-iimbitar sa Satuya na maging parte kan programang TADA. Ang TADA, iyo po ang flagship program para sa mga dukha sa Diocese ni Legazpi. Ang TADA, sarong acronym na anbot sa bihon, tanganing ang dukha at amanon. So the poor may be helped. Ang nasabing programa naglalaom, napakusugon ang kamalayan kan gabos para sa mga serbisyo, asin programa para sa mga nangangaipo, asin man makalikom nin pondo para sa mga ini. Lalong-lalo na sa lado kan edukasyon o scholarship, health, medical, dental, asin optical missions, asin man disaster risk reduction. Ang pagtada, saro sa paagi tanganing, makatabang kita sa mas nangangaipo. Sumangamuya na maging parte kan programa na ini, magpalista lang po asin magkua o magpareserba kan sa indong tada canisters dyan sa mga tao sa likod na miyembro kan Parish Commission on Social Concerns o sa opisina kan parokya. Ang mga canisters sa tuyang huhulugan nindai bababa sa piso arual daw asin ibabalik sa ikaapat na Domingo kan bulan poon sa Abril 2025. Pirmi girumdomon ang sinabi ni Jesucristo,
An anoma na ginibo nindo sa saro kan pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo iyan sako. Marina, asin magtada kita. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous po na nagtaoning 2,750 pesos, 1,000 pesos, 800 pesos, 700 pesos, apat na tig 500 pesos, 350 pesos, 166 and 25 centavos, 100 pesos. Holy Cross Parish Nabua Kamsur, 2,000 pesos. Bobby Castillo, 1,000 pesos. Lani Alemania, 700 pesos. Asin sarong devotee, 500 pesos. Diyos mabalos po. Ating lumot. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Insisay man ang nabubuhay para sa sadiri naman. Insisay man ang nabubuhay para sa sadiri naman. Tinagapos na'y maniniwalat sa lamang sarong. Tinagapos tiniripan ng Diyos sa Tinagapos tiniripan ng Diyos sa Good afternoon po.